Tere päevast! Mina olen Allar Veelma ja tänases videotunnis tuleb meil juttu lineaar- ja ruutvõrrandi lahendamisest. Alustame lineaarvõrrandiga. Missugust võrrandit siis nimetatakse lineaarvõrrandiks? Näete, selle võrrandi üldkuju on a korda x liita b võrdub nulliga, kus arv a ei võrdu nulliga ise. No juhul, kui a oleks 0, siis sel juhul meil lihtsalt võrrandit ei ole ja pole ka midagi lahendada. Võrrandil on üldjuhul siis üks lahend. Tõsi, on olemas mõningad erand juhtumid, aga nendest me räägime natukene hiljem. Nüüd vaatame ühte näidet, siis hästi lihtsalt näidet lineaarvõrrandi lahendamise kohta. Tuletame meelde. Kõigepealt näete, vaatame, selge, x on esimeses astmes igal pool, järelikult ongi lineaarvõrrand. Avame sulud. 6x-i, lahutada 2, lahutada 2, liita 8x-i, on võrdne siis miinus x plus 2-ga. Nii et täpselt see, mida ma teile just äsja ütlesin, näete. Nüüd kõik x-id. Selles võrrandis toome vasakule ja arvud viime paremale. Loeme x-id kokku. 6x-i, 8x-i, x. Siit saame siis 14x-i pluss veel x on 15x-i ja paremal pool tuleb kokku siis 6. 15x-i võrdub 6-ga. Mõlemad pooled jagame alati selle arvuga, mis on x ees, praegusel juhul siis 15. Nii et saame x on siis 6 viieteistkümnendikku, ehk siis 2 viiendikku pärast 3-ga taandamist ja 2 viiendikku on täpselt sama, mis 0,4. Ma rõhutan siin seda, et võrrandi lahendeid me ei ümarda. Kui meil oleks tulnud vastuseks 2 kolmandikku, siis me jätamegi nii. Mitte ei kirjuta 0,7 ligi kaudu või 0,67 või 0,667. Nii et juhul kui ülesande tekstis ei ole öeldud muidugi, et lahend ümardada, siis on teine jutt, aga üldiselt me kunagi lahendeid ei ümarda. Tõsi, siin seda vajadust ka ei olnud. Nii, ja nüüd vaatame siis kohe edasi. Meil on järgmine võrrand. Näete, siin on murd ja murru nimetus on 3. Sellest kolmest me peame vabanema ja kõige lihtsam võimalus selleks on siis võrduse poolte korrutamine ühe ja sama nullist erineva arvuga, ehk siis praegusel juhul 3-ga. Nii et näete, mõlemad pooled korrutan 3-ga, kolmed taanduvad peast muidugi praegu siit, jah. Ja parema poole korrutame ka 3-ga, nii et seda ei tohi ära unustada. Saame x plus 2 on 12 lahutada 9x-i. Nüüd x-id vasakule, arvud paremale. Siin mul midagi rohkem rääkida ei ole, loeme x-id kokku, 10x-i, paremal pool on ka 10, ehk siis 10x-i on 10 ja siit loomulikult saame järeldada pärast seda, kui mõlemad pooled jagame 10-ga, et x on 1. Teeme siis lahendi kontrolli peast. Paneme x asemele 1, 1 plus 2 on 3 ja 3 × 3 on 1. Vasaku poole väärtus on 1. Parem pool. 3 korda 1 on 3 ja neljast lahutame 3 on 1. Vasak ja parem pool tulid võrdsed. Nii et näete, selline lihtne võrrand ja lihtne lahendusega lihtne ja ilus vastus. Nüüd järgmine võrrand. Ma soovitan, vaadake seda nüüd üks minut aega ja mõelge, et mida te sellega tegema tahaks hakata. Kõigepealt oleks vist ilmselt mõistlik avada sulud. 2 viiendiku korda 6. 12 viiendiku, lahutada 2 viiendiku ja edasi me ei tee seal kui midagi, sest et meil on siin murrud ja me peame hakkama mõtlema, kuidas siis murdudest lahti saada. Ja näete, korrutame võrdluse mõlemalt pooled 20-ga. Sest 20 on kõige väiksem arv, mis jagub üheaegselt nii 5 kui 4-ga. Nii et 20-ga korrutamine päästab meid siin praegusel juhul. Loomulikult võib ka korrutada 40-ga või 60-ga, aga
on siis vaja nii suurt arvu võtta? Ilmselt mitte. Vaatame, mis juhtub edasi. Nüüd ma kirjutasin selle arvuteguri 20 siia igale poole ette. Loomulikult ei pea seda tegema, võib ka peast arvutada, aga praegu panin meelega selle, et oleks väga selge ja oleks näha, et kuidas midagi siin nüüd tekib. Nii, ja nüüd hakkame siin lihtsalt arvutama, nii et võtke nüüd paber ja pliiats ja pange kirja see tulemus, mille te saate. Pärast siin näete korrutamist ja pärast taandamist. Et siis teile minut aega ja siis võrdleme tulemusi, vaatame. Nii, see tulemus peaks olema selline. Siin ma nüüd jälle seda rida, pikka rida ette lugema ei hakka. Nii et palun kontrollige üle, vaadake, kas te saite sellise. No igaks juhuks näet, ütlen ka, et 20 jagasin 5-ga 4, 4 korda 12, 48. 20 jagasin 5-ga 4, 4 korda 2, 8. Loomulikult, eks ole, näete, siit tuleb siis 20 jagatud 4-ga 5. Ja siis korrutan selle 5x miinus 1-ga tuleb 5x-i miinus 5. 40x-i miinusega 20 jagasin 5-ga 4 tuleb miinus 4 ja pange tähele, siin on 2 miinusmärki, järelikult 12x-i. Aga edasi, nagu öeldakse juba tehnika küsimus, nüüd x-id vasakule, arvud paremale. Nii et näete, nii ka teen. Nüüd loeme need x-id kokku, loeme arvud kokku, palju meil midagi on. 81x-i tuleb kokku vasakule poole, arvudest 9 ja loomulikult me saame siis, et x-i väärtus on siis 9/81 ehk 1/9, nii et siin on juba kohe see ära taandatud. Loomulikult võite kirjutada 9/81 ja seejärel siis taandate ja saate 1/9. Ma väga loodan, et see ülesanne ei olnud keeruline teie jaoks. Aga kui siin mingi probleem tekis, siis kerige see video algusesse tagasi ja vaadake korra veel kõik üle. Nüüd, nagu ma alguses ütlesin, on mõned sellised erandlikud juhtumid, kus võib juhtuda, et lahendit pole või lahendiks sobib iga arv. Nüüd vaatame ühte sellist näidet, kus võrrandi lahendiks sobib iga arv. Näiteks meil on tegemist võrrandiga. Näete, selline võrrand. Avame siis sulud ilmselt. Ega meil midagi siin muud üle ei jää. Avasime sulud. X-id vasakule, nii et kõik X-id toome vasakule. Kõik arvud lähevad paremale. Ja vaadake nüüd, mis juhtus. Me saime vasaku ja parema poole täiesti identse. Täpselt ühesugused. Toome üle. 6x minus 6x, 1 minus 1. 0 korda x võrdub 0-iga. Väga kummaline võrdus ja pange nüüd tähele. Kui te panete x-i asemele ükskõik missuguse arvu, no paneme näiteks 10. 0 korda 10 on 0. Sobib, sobib. Paneme 1. 0 korda 1 on 0. Nüüd paneme miljard, jah. Ega me siin tagasihoidlikusega ei ilga, paneme miljard. 0 korda miljard, no ikka on kokku 0. Nii et ja võime panna negatiivsed arve, võime panna murde, vahet ei ole, ikka tuleb 0. Ja kontrollime näiteks ühega. Vaatame. 2 korda 1 on 2, 2-st 1 maha 1, siia jääb 3 ja siia jääb 4 juurde 7. Vasaku poole väärtus 7. Nii. 1 miinus 1 on 0. 6 korda 0 on 0. Ja paremale poole jääb 7. Näete, vasak ja parem pool on võrdsed. Loomulikult nüüd te võib-olla kahtlustate mind selles, et ma nüüd valisin meelega sellise hea arvu. Et aga noh, proovime, mis siis saab, kui on 2 või 3. Või siis tõesti miljard. Et seda te võite nüüd ise teha, kui soovite. Aga just nimelt vot sellisel võrrandil sobibki lahendiks iga arv. Nii et suhteliselt mõttetu võrrand, kui lahendiks sobib iga arv, siis kas võrrand ei sobi eriti ise millekski.
aga me peame teadma, me ei tohi jätta lahendamist siin pooleli, et 0 võrdub nulliga või 0x on 0 ja kuidas seda tavaliselt seal kirjutatakse. Vastus on ikka see, et lahendik sobib iga arv. 0 võrdub nulliga ei ole vastus. Nüüd vaatame ka näidet sellise võrrandi kohta, kus lahendit ei ole. Näete, peaaegu samasugune võrrand nagu oli enne. Avame sulud. X-id toome vasakule, arvud viime paremale. Et avasime sulud. 6x-i miinus 6x-i on 0x-i. Miinus 6 miinus 1 on miinus 7. Ja saime võrduse 0x-i on miinus 7. Kuna nulliga korrutamisel saame alati tulemuseks nulli, siis tekib meil selline võrdus, et 0 võrdub miinus 7, aga see võrdus loomulikult ei kehti. Ja võt sellisel võrrandil, kuna me saime mitte kehtiva võrduse, 0 võrdub miinus 7, siis sellisel võrrandil lahendit ei ole. Nii et teiselt poolt jällegi üks selline suhteliselt mõttetu võrrand, aga võib olla vastupidi, et sellel on sügava mõte, näiteks, et ta näitab, et meil oli mingisugune teema, tekis võrrand ja kuna selle võrrandil lahendit ei ole, siis me saame oma esialgsele küsimusele vastuse. Nii et kaks varianti, näete, lineaarvõrrandi puhul tuleb ka aegajalt siis ette, et kas lahendik sobib iga arv või vastupidi, et lahendit pole üldse. Nüüd räägime siis ruutvõrrandist. Ruutvõrrandit lahendatakse lahendivalemi abil. Et kui on meil antud üldine ruutvõrrand ax ruut plus b korda x plus c võrdub nulliga ja arv a ei ole null, siis ja arv a ei ole ka praegusel juhul siis 1, no null ta olla ei saa, siis ei ole ruutvõrrandit. Ja kui ja see arv a siin on ühest erinev arv, siis me seda võrrandit tavaliselt lahendame ruutvõrrandi lahendivalemi abil, näete see sama teile kõigile tuntud valem. Nüüd juhul kui see arv a aga on 1, siis on küll minu soovitus kasutada taandatud ruutvõrrandi lahendivalemit. Seda on loomulikult õpetajatel õpetanud, et kuidas siis ruutvõrrandit lahendivalemi abil lahendada. Näete, ja see valem ei olegi väga keeruline ja tänu sellele valemile on taandatud ruutvõrrandi lahendivalem valemi kasutamisel selle võrrandi lahendamine oluliselt lihtsam võrreldes sellega, kui me kasutame seda üldist lahendivalemit. Aga kui te seda valemit näete nüüd alles esimest korda, siis ma küll julgen soovitada, et lahendage see võrrand siis eksamil ikka nii, nagu te olete harjunud tegema, et ega see viimase minuti ümber õppimine ka väga tark tegu ei ole, et võib hoopis kasuasemel kahju tuua. Aga soliidne gümnaasiumi lõpetaja jaoks ikkagi soliidne oleks lahendada taandatud ruutvõrrandi lahendivalemiga. Nii, ja läheme siis näidete juurde. Kõigepealt näete, ei ole puhtal kujul ruutvõrrand, vaid selle võrrandi me peame nüüd ise tekitama. No loomulikult siin me peame kasutama vaheruudu valemit, näete, eks ole. Ja pange tähele siin paremal pool, tunnete te ka ära ühe valemi nimelt ruutude vahe valemi. Loomulikult, kui seda valemit nüüd ei tunne ära, siis peate lahendama selle ülesande ahvi meetodil. See tähendab seda, et te peate lihtsalt siin sulud avama nii, et siis kaks liikme korrutate kaks liikmega. Ega selles midagi halba ei ole, aga jälle see on nagu öeldakse selline väike soliidsuse küsimus, et kas gümnaasiumi lõpetaja teab ruutude vahevalemit või on ta sel ajal olnud kooli puhvetis, kui sellest räägiti. Nii, aga olgu, teeme siis sulud lahti. Näete, esimese liikme ruut, lahutada kahekordne korrutis plus viimase liikme ruut. Nüüd me avasime siin sulud valemi järgi. Lahutada 4x-i ja pange tähele. 3x plus 1, 3x miinus 1 annavad korrutamisel 9x ruutu miinus 1. Ja selle lõpus oleva miinus 2 lisame.
Nüüd korrastame selle võrrandi. See tähendab seda, et me toome kõik liikmed vasakule poole. Sain näete sellise kolm liikme siia vasakule. Korrutan mõlemad pooled miinus ühega. Ma tahan, et mul oleks siin x-i ruudu ees positiivne arv. On jällegi lihtsam lahendada. Mina ei soovita jätta x-i ruudu ette negatiivset arvu. See käik, see miinus ühega korrutamine ei ole kohustuslik, ei pea tegema. Aga see on soovitus. Nii, võrrand on olemas ja loomulikult see on taandamata ruutvõrrand. Ehk me lahendame siis selle nii-öelda pika valemiga, ehk siis üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga. Ja vaatame. Näete, siia on kõik kirja pandud. Näete, miinus 8. Tuleb võtta x-i korda ja vastupidise märgiga. Edasi 8 ruut. B ruut, näete, lahutada 4 korda, see 4 on valemis, 5 korda miinus 4, no paneme tähele, et need kaks miinust annavad meile plussi. Arvutame siin ruutjuure aluse avaldise siis väärtuse kokku, võite seda nimetatakse ka ruutvõrrandi diskriminandiks ja see ei tule sõnast diskrimineerima. Ruutjuur 144-st on 12. Nii et näete, me saame sellele võrrandile kaks lahendit, miinus 2 ja 0,4. Nii et siin peab võtma siis näete miinus 8 liita 12 jagatud 10 ja miinus 8 miinus 12 jagatud 10. Ja nii saamegi. Lahendid käes. Võtame järgmise võrrandi. Taandatud ruutvõrrand. Lahendame selle võrrandi taandatud ruutvõrrandi lahendivalemiga. Kes nüüd vägisi kohe punnib vastu ja ütleb, et ei, ma ei taha seda. No tehke siis pika valemiga, tehke üldise ruutvõrrandi lahendivalemiga, midagi ei juhtu. Aga ilus see muidugi ei ole. Nii, näete, kui lihtsalt saab. Ma võtan x ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. Näete, sain kahe. Võtan selle arvu ruutu ja liida või vabandust lahutan viimase arvu. Noh, tegelikult jah, siin tuli liita muidugi siis. Sellepärast ma hirmsasti tahtsin öelda liidan. Ruutjuur 9 on 3 ja näete, lahendid on siis üks lahend on 5 ja teine on miinus 1. Kontrollime kiiresti üle ka 5. 5 ruut on 25, lahutame 20 ja lahutame veel 5. Tuleb 0. Nii et mingit petmist siin ei olnud. Miinus 1. Miinus 1 ruut on 1. Miinus 4 korda miinus 1 on pluss 4. Kokku 5. Lahutan 5 ära. 0. Kogu lugu, eks ole, näete, kui lihtsalt saime lahendid kätte. Nüüd selline ruutvõrrand. No loomulikult olete te ju kooliaja vältel ikka sellistega kokku puutunud, et kus hakkate lahendama ja siis satute kimbatusse, sest et vaadake, ruutjuur alla tuleb negatiivne arv. Aga midagi hullu ei ole. Meie koolis negatiivsest arvust ruutjuure võtmist ei ole õppinud. Seda muidugi saab teha, aga seda räägitakse ülikoolis teile. Nii et jätame selle võrrandi lahendamise siis ikkagi esialgu sinna paika ja kirjutame, et reaalarvulised lahendid puuduvad. Nii et siin lahendid on suure L tähega tulnud. Pole hullu. Nii et reaalarvulisi lahendeid sellel võrrandil ei ole siis. Kui kirjutate, et lahendid puuduvad, siis ei ole ka vale, sest ega peale reaalarvude midagi ju koolis midagi muud ka ei vaata. Nii, ja kolmas selline väike võrrand näete, kui hakkame seda võrrandit lahendama, siis tuleb meil ruutjuur alla 0 ja sellel võrrandil on siis kaks lahendit ja mõlemad lahendid on võrdselt, võrduvad siis kahega. Nii et näete sellised näited teile ruutvõrrandi lahendamise kohta ja ega rohkem siin pikalt midagi rääkida nüüd ei ole, aga tuleb kõnelda ka mitte täielikest ruutvõrranditest. Vot need võrrandid on nüüd sellised, kus mõni liige on puudu. Näete, ei ole vaba liiget. Siis seda võrrandit ei lahendata valemi abil. No jälle ütlen, võib lahendada.
aga no see on juba kole. Seda tehakse ikka mõistlikul viisil ja vaadake, siin on nüüd näete niimoodi, et võtame x-i sulgud ette, saame korrutise, korrutis võrdub nulliga parajasti siis, kui vähemalt üks teguritest on null, ehk siis x on 0 või x on 3, sest kolme korral sulgude sisse tekib 0. Nii, nüüd näete, on liikmed siin tagurpidi. Ruuduga liige on taga ja x-iga liige on ees, aga mitte midagi pole vaja meil teha. Võtame x-i sulgud ette ja sulgudes on 8 liita 3x-i. Kogu see korrutis võrdub nulliga. Loomulikult üks lahend on kohe 0. Ja teise saame siit sulgudest, kui me 8 plus 3x-i paneme nulliga võrduma ja lahendame selle võrrand ära, nii et me saame siis teiseks lahendiks miinus 8 kolmandikku. Ja nüüd siis vaatame sellised näiteid. Näete, nüüd on lineaarliige puudu. X-i ruut miinus 16 võrdub nulliga. X-i ruut on 16. Sagedane viga on nüüd see siin, et pannakse kirja ainult üks lahend. Pannakse kirja lahend 4, aga unustatakse ära, et miinus 4 on ju ka. Nii et mina soovitan teil meelde jätta väga lihtne lause. Ruut võrrandil on kaks lahendit. Need lahendid võivad olla siis kas erinevad arvud, eks ole nii nagu näete, siin näete. Eespool üks näide oli selline, kus siis lahendid olid võrdsed. Nii et sellised võimalused on, aga võimalus ka, et lahendid puuduvad üldse, reaalarvulised lahendid. Aga näete, siin on kaks vastandarvu, jah? Vot siin näete, reaalarvulised lahendid puuduvad. Me toome selle 16 üle ja mitte ühegi reaalarvu ruut ei ole võrdne miinus 16-ga, nii et lahendeid siit me ei saa. No reaalarvude vallas muidugi. Et tal on olemas lahendid, aga neid me ei oska leida. Ja nüüd, võtta oligi juttu sellest, et võrrandi lahendeid ei ümardata ja nüüd on see vastus hirmus kole, aga noh, mis siis, et kole, aga vähemalt täpne. Nii et näete, 17 toome üle, saame 3x-i ruut on 17, jagame mõlemad pooled siin kolmega, tuleb x-i ruut on 17 kolmandikku, ja võtame ruut juure miinusega ja ruut juure plussiga. Ja rohkem siin midagi sellega teha ei olegi. See oli jutt siis lineaar ja ruutvõrrandi lahendamise kohta, aga loomulikult gümnaasiumi lõpueksamil või siis riigieksamil võib olla ka teist liiki võrrandeid, nii et nendest me räägime juba siis järgmistes videotundides. Seniks kõike head, olge terved ja peatse kohtumiseni!